Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 7, Rannóg 3 Éamonn agus Siobhán ag díriú isteach ar bheith ag éisteacht. Level A1 Topic 7, Section 3 Éamonn and Siobhán with a focus on listening. Agus sa rannóg seo le múineadh, beimid ag cur ceiste ar dhuine an bhfuil sé in ann rud éigin a dhéanamh agus ag freagairt na ceiste sin, agus a rá cé chomh maith is atá tú ag rud éigin. So we'll be working on asking someone if they're able to do something, answering that question and saying how well you can do something. Beidh an bhileog Éamonn agus Siobhán A uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Éamonn and Siobhán A for this activity. Éamonn agus Siobhán A. Cad iad na scileanna atá ag Éamonn agus ag Siobhán? What are the skills that Éamonn and Siobhán have? Cloisfidh tú Éamonn ag caint faoi na scileanna atá aige féin agus ag Siobhán. You will hear Éamonn talking about the skills that he and Siobhán have. Cuir check má tá an scil go maith acu agus X muna bhfuil. Put a check on the box if they have the skill well and an X if not. Cloisfidh tú an mhír dhá uair. You'll hear the sound clip twice. Éamonn agus Siobhán. Is mise Éamonn. Is breá liom féin agus mo bhean chéile Siobhán snámh. Ar an drochuair, níl aon linn snámha in aice linn sa mbaile in Éirinn. Ach téann muid ag snámh nuair a théann muid ar laethanta saoire go dtí an Spáinn gach bliain. Tá mé féin an-mhaith ag snámh agus tá Siobhán réasúnta maith freisin. Is breá leis an mbeirt againn tiomáint. Tá tiomáint mhaith ag an mbeirt againn. Níl clóscríobh agamsa ar chor ar bith, ach tá scileanna ríomhaireachta maithe ag Siobhán. Níl ceol ag ceachtar den bheirt againn. Éamonn agus Siobhán. Is mise Éamonn. Is breá liom féin agus mo bhean chéile Siobhán snámh. Ar an drochuair, níl aon linn snámha in aice linn sa mbaile in Éirinn. Ach téann muid ag snámh nuair a théann muid ar laethanta saoire go dtí an Spáinn gach bliain. Tá mé féin an-mhaith ag snámh agus tá Siobhán réasúnta maith freisin. Is breá leis an mbeirt againn tiomáint. Tá tiomáint mhaith ag an mbeirt againn. Níl clóscríobh agamsa ar chor ar bith, ach tá scileanna ríomhaireachta maithe ag Siobhán. Níl ceol ag ceachtar den bheirt againn. Agus anois an script. And now we'll go through the script. Is mise Éamonn. Is breá liom féin agus mo bhean chéile Siobhán snámh. I'm Eamon and my wife and I, Siobhán and I love to swim. Ar an drochuair, níl aon linn snámha in aice linn sa mbaile in Éirinn. Unfortunately, there's no swimming pool near us at home in Ireland. Ach téann muid ag snámh nuair a théimid ar laethanta saoire go dtí an Spáinn gach bliain. But we go swimming when we go on holiday to Spain every year. Tá mé féin an-mhaith ag snámh agus tá Siobhán réasúnta maith freisin. So I myself am very good at swimming and Siobhán is reasonably good as well. Is breá leis an mbeirt againn tiomáint, tá tiomáint mhaith ag an mbeirt againn. We both love to drive and we are both good at driving. Níl clóscríobh agamsa ar chor ar bith, ach tá scileanna ríomhaireachta maithe ag Siobhán. I can't type at all, but Siobhán has good computer skills. Níl ceol ag ceachtar den bheirt againn. Neither one of us has music. Agus anois na freagraí. Snámh, tá snámh ag Éamonn agus tá snámh ag Siobhán. Tá tiomáint ag Éamonn agus tá tiomáint ag Siobhán. Níl clóscríobh nó scileanna ríomhaireachta ag Éamonn. Tá scileanna maith ríomhaireachta ag Siobhán. Níl ceol ag an ceachtar acu. Anois, éist arís leis an script. And now, listen one more time along with the script. Bí ag léamh ag an am céanna. Read along at the same time. Éamonn agus Siobhán. Is mise Éamonn. Is breá liom féin agus mo bhean chéile Siobhán snámh. Ar an drochuair, níl aon linn snámha in aice linn sa mbaile in Éirinn. Ach téann muid ag snámh nuair a théann muid ar laethanta saoire go dtí an Spáinn gach bliain. Tá mé féin an-mhaith ag snámh agus tá Siobhán réasúnta maith freisin. Is breá leis an mbeirt againn tiomáint. Tá tiomáint mhaith ag an mbeirt againn. Níl clóscríobh agamsa ar chor ar bith, ach tá scileanna ríomhaireachta maithe ag Siobhán. Níl ceol ag ceachtar den bheirt againn. Anois, seans duit a bheith ag caint, and now a chance for you to talk. Glac ról Éamonn ar dtús agus ansin glac ról Shiobhán. Take Eamon's part first and then Siobhán's. Déan cur síos ar na scileanna atá agat agus nach bhfuil agat. So describe the skills that you have and those that you don't. Pause the recording while you take a little bit of time to practice this. Beidh an bhileog Éamonn agus Siobhán B uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Eamon and Siobhan Part B for this activity. Seo an méid a dúirt Éamonn sa mhír. This is what Eamon said in the sound file. Líon na bearnaí leis an eolas a bhailigh tú sa chéad ghníomhaíocht. So fill in the blanks with the information you gathered in the first activity. Agus anois na freagraí. Is mise Éamonn, is breá liom féin agus mo bhean chéile Siobhán snámh. Ar an drochuair, níl aon linn snámha in aice linn sa mbaile in Éirinn. Ach téann muid ag snámh nuair a théimid ar laethanta saoire go dtí an Spáinn gach bliain. Tá mé féin an-mhaith ag snámh agus tá Siobhán réasúnta maith freisin. Is breá leis an mbeirt againn tiomáint, tá tiomáint mhaith ag an mbeirt againn. Níl clóscríobh agamsa ar chor ar bith ach tá scileanna ríomhaireachta maithe ag Siobhán. Níl ceol ag ceachtar den bheirt againn. Léigh an sliocht amach os ard, so read the passage out loud. Agus sin deireadh le rannóg 3 Éamonn agus Siobhán, and that's the end of section 3 Eamon and Siobhan. Bhíomar ag cur ceiste ar dhuine an bhfuil sé in ann rud éigin a dhéanamh agus ag freagairt na ceiste sin, agus a rá cé chomh maith is atá tú ag rud éigin. We were working on asking somebody if they're able to do something and answering that question and saying how well you can do a specific thing. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.